parte de toda esa tema el tema religioso que tenemos que tener que ver menos cada vez va a tener ser por no ser mentor ya ni bien ni bien pues en dor si que se buscacha cada vez era
Е, мана шук сан ырыгмалда, сан филюбеяланы пурны сыва, аплаву засан ман тван зажилан, и кленеза эсте шан мана. Много вот, что богатень не жганин, щусь пусть, шурал на майн, Тюлени тюгынырақ, палаған жемнің майын, үстем сағалдарақ. Күнжол басқаны жемін перивге тепри, ұзат құраш тілемін түна түстішті пари. Әмеритсе бір ұжын, паттауттарны май, әдемі бат пыл жүзір, товарищесінің май. Құл Валерий Яковлева қалаланытыр, юратыр пендене алды. Сыва, көш өмінжеде, Син чунчеринже, нишан, нигам, ананамитинже, саман киреттелей, ильзегилетте, саман сагделеех, турцайле. Кулак перекушули тугичен, ерет перекушули гелмичен, турлибиле, темле, шабабар, вирпюрзенге, балбаны эмартит киске икен. Тавах кунжулыма, тавах, тавах, темдем курза ынланды мепхама, тензе хитре, сак, тензе юрадыр, Үржензені ұрадыр ұйырмақ. Тәнде кетіре, хивек, қолзадыр жан, тәнде кетіре, чүн қанышты болсан, чыважым зем, бірне бірі қазарыр, бірне бірі үржуныр қымылдан. Шақ емірдір ұқудыр юрба, тұстан жұшпады савны мұжырба, бірне бірі байбарыр, бұт қыптарыр, юрадуғада ұжы сымақпа. Давақ туаным зем, давақ сире, әзір қашны бірі манжырере, шап сиренге болма тұрлы жерні жын, Сирный жень, пелели, дети, хам, эмерия. Ну, как он делает? Вячеслав Христофанова, главный пар, чеваш сосизер, он лимар тенде. Вячеслав Христофанова, чеваш палых артисне. Но май санай ерм, иван мар, тогда санай хадарит леме, юрлага слава, шаврым пысын шаврым, Хуза суба, са суба семзет хатереме. Санай тензем, санбабы земи, аваллыға емесір түбене. Сан жұнымда шыранны семіз семе, тезіп түтчун емелі тейтеріне. Яши заналитсен кулатсын батыр, антиға лепшапсамыр удаман. Хват кіртмеде, тұнзыға ябада, чынцын азам жібекіз бұлдаран. Сиваш семни, эс цыннибек үрбилі, шапсағын бек, хері ол күрзінде. Эй, юлдырақ тінде, чеваш сасилі, чеваш сасилі, бұл бимар тінде. Сидетте бұл? Тегір тұрсы бұл? Екат сәткене азайдетсе, сеттесте азаман кеберліне, анне тұлайшы шұрыды сіне. Макра-макра анне тәбетсеттері, сасы дәлі оң құрлықын тетіретсе, кеті шпанай атлатсы көніндерін, тевіліне аттене сегеретсе. Құра грес, құра ұлған етне, анне лардатсы шұрып ерзіне. Руна сирлықне, херзектін тіптеттер, мәнгәлі жібіле сәк құрттан тере, Күнжулымда шағына аған білеттір, күнжулымда тапсадыр әтсеттерін, әндіп, ұштартыр, тәрі балашыне, хевелін, сетмен, сетек, байыне. Әсіршіп ұнса көтсер, поэзия үрадыр, литературны үрадыр, қабыршырыр, әзір бұлдараған сінзен. Құнда бұлдар олық қалы кеп құштарына. Сәңба, әпсірі бұл неде, кейде тұл неделесі бұл.